hati nak manyampaikan, Mak, nak mangatokan tentang pasambahan ko, Mak. Baa urang pasambahan, kanakan? Kadang ado sabagian urang, Iyo. Ado pasambahan tu yang maangkek tangan kayak giko, Mak. Oh, itu baitu. Apo lo mukasuiknyo tu, Mak? Maangkek tangan katiko bapasambahan. Katiko urang maangkek tangan bapasambahan yang modeko, yo, kanakan. Lah, itulah sacaro apo, baso-basi atau marajokan lawan yang disambah, istilahnyo kabake Angku Datuak maangkek tangan ko, istilahnyo baso-basi, marajokan dalam istilahnyo maharagoi urang nan lawan disambah. Katiko di dalam sambah itu kan awak bukan manuhankan atau apo, tapi marajai urang tu, maharagoi urang tu, maharagoi urang tu. Mungkin dari kato-kato itu, mungkin dari urang tuo-tuo saisuak, samo dengan manulis surek sembah sujud dari ananda. Lah, kato-kato mangharagoi. Mangharagoi. Iyo, iyo. Kato-kato manghargai. Mungkin ke sebagian urang, mungkin ado yang salah apo, salah kiprah, salah tafsiran tu. Mungkin kalau apo, mungkin kato-kato salah, tapi kato-kato salah tau mukasuik, mukasuik. Samo dengan kanakan apo, mambukak kadai, mambukak lapau, apokoh lapau awak bukak? Istilah bukak lapau ko, mambukak lapau, mambukak lapau di isi kadai tu, manguntiang baju nan lah sudah, apokoh baju kito guntiang? Bahan baju. Bahan baju, manambuak tampuang. Itu kan kato-kato salah, tapi tau awak ujuik mukasuiknyo. Mananak nasi. Mananak nasi, apokoh nasi nan ditanak kan indak? Nasi jadi bubur. Jadi bubur, jadi ditanak. Bareh nan ditanak urang. Yo, bareh. Kan itu bahaso. Bahaso, kato-kato yang salah, tapi paham maksud tertentu. Berarti urang yang maangkek tangan manyambah kayak gitu tu, urang untuak mangharagoi urang lain tu, Mak, ya, bukan untuak manuhankan. Bukan, itu mangharagoi atau marajai lawan yang kito berbicara gitu. Kito liek lo urang mang mudo kini, Mak. Ah, baa urang mudo kini? Kadang pai alek niniak mamak tu, Mak. Iyo, iyo. Itu kadang pakai baju kaos lah, pakai sarawa lepis, ndak lo pakai kupiah. Itu baa lo tu, Mak? Nah, iyo, kalau satantangan babeda, ataupun babedo bunyi pasambahan ko, ataukah bunyi tutua urang ko dalam babicaro katiko pasambahan ko, samo dengan ibarat papatah urang dahulu ko. Lain lubuak, lain ikan. Lain padang, lain ilalang. Namun rumpun wak tetap nan asa. Itu ah. Itu aratinyo di satiok daerah tu adat kebiasaan gitu tu babedo-bedo. Nyo di daerah, jan kan daerah dulu, kampuang ajo di nagari Manggi juo. Pai wak ka nagari Jambak, pai wak ka nagari Duyan Tinggi, tiko wak bawel di Aia Manggi, ndak akan samo apo bunyi pasambahan awak dengan nagari Jambak. Tata cara dalam apo ni kadang ado yang apo bedo tu, itu yang disabuik dengan adaik sangka nagari. Sangka nagari, jadi Lain ikan, lain ikan, lain padang, lain belalang, namun rumpun tetap nan aso, ciek urek banyak gagang tu, gitu ya. Dan ya itulah, nah, aratinyo tadi katiko awak ado di kampuang iko, tantu ado kebiasaan nan ado di kampuang itu lo awak pakai. Ya, katiko awak pai ka kampuang, nah, awak jadi sumando di kampuang urang, tantu ndak nan di kampuang awak bawaan nan tu. Iyo, bawaan nan di kampuang awak tu, tu. Ndak mungkin, ndak mungkin, ndak sesuai lah tu, bedo lah dibilang awak, datang awak sinan juo. Ndak bawa nan di kampuang awak. Iyo. Nah, itu. Kena adaik sangka nagari. Adaik sangka nagari, jadi, kalau katiko awak bapasambahan, contoh, katiko nan di siko bungo-bungonyo iko, tibo awak di nagari iko bungo-bungo iko. Kadang nan tujuannyo tadi nan tetap satu, katiko awak pasambahan makan, artinyo bungo-bungo awak babedo, cuman inti tu tetap awak pasambahan makan. Inti samo je, cuman kan jalan awak keken tu babeda. Jalan babedo, kadang ado titisan batang modeko, ado titisan modeko. Kadang ado nan langsuang. Main langsuang. Main langsuang langkah tigo gitu. Langkah tigo. Agak satu jalan ke rumah. Langsuang ditembak ni ke rumah makan. Langsuang, langsuang tembak ni ke makan langsuang. Ndak ado bungo-bungo dulu lah. Lai yang model. Lai yang model tu. Langkah tigo ni urang tuo-tuo awak ni. Model itulah gitu. Katiko di balerong adaik ko, Mak, eh. Baa lo etika Katiko awak makan di balai urang adaik. Katiko makan di balai urang adaik, yo. Kebanyakan mungkin, yo, ambo dek sabagai urang mudo tu, maliek, sabagian ado urang makan, kadang masalah-masalah yang ado katiko di dalam alek, yang partamo ialah katiko makan. Anak-anak mudo kini kebanyakan ko mangkek piriang. Iyo. Sadangkan diatur dek awak urang Minang ko, dengan alua jo batik, makan di bawah. Manyuok lambek-lambek dah. Kan awak pai baralek tu bukan awak pai makan, tapi mantan adaik gitu. Nah, kalau urang tuo ayah ambo pribadi, gitu, katiko angku pai baralek, itu disuruah ambo makan tu. Pai baralek bukan pai makan lamak, bukan pai awak makan batambuah, tapi mantan adaik. Pai mantan adaik awak ka pai baralek. Jadi, ado etika awak sopan santun awak di sinan. Makan kotiak, sapanjang kawan, misalnyo saba di siko, ha, saitulah awak, saitulah kok goreng. Tak buliah manjangkau, tak buliah manjangkau jauah-jauah, kok goreng ayam lah di sinan, nah. Itu nampak macam awak di urang. Iyalah, goreng tu. Malu tatumpang di badan kami, tibo tu, ah. Iya, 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 iya. Jadi, katiko awak makan pun, ndak lo buliah kancang-kancang lah. Sakak lo kancang awak lai. Niniak mamak, nak capek abih ya. Niniak mamak duo suok lah awak lah, duo lo tampuah lah kan. Lah duo lo tampuah awak. Tu ndak lo, kurang lo, elok awak, istilah, nanti awak pun pai mapo tu, pai mantan adaik. Nan kaduo, awak makan. Niniak mamak pun baru manyuok, awak lah basuah tangan. Itu ndak menghargai urang niniak mamak tu. Awak kan niniak mamak tu urang tuo, urang nan tuo di kampuang, tampek batanyo. Carito. Iyo. Dulu lo basuah tangan itu kurang elok juo. Makan-makan macam apo, atau baa, atau iko tambuah alun sudah niniak mamak lai. Lah apo kali lah basuah tangan itu kurang elok lah tibo itu lah dek. Sungguah, kalau awak di dalam alek pun bukan pai makan lamak, tapi mantan adaik awak pai baralek tu. Kalau yo awak diulang kaji tadi neh, pai baralek tu berarti makan tu. Urang tuo dulu makan tu baralek tu. Iyo, iyo. Mungkin tu, kamanakan, tata cara awak duduak baralek di Minangkabau. Katiko makan, katiko makan. Awak pai baralek ko ndak untuak makan lamak doh, Mak, ya? Ndak. Untuak mantan adaik. Pai mantan adaik. Berarti harus ado lo sopan santun, Wak, taratik, Wak. Tata krama lah gitu. Iyo. Jadi, sekianlah yang bisa awak tanyoan, Mak. Dan terima kasih untuk penjelasannyo. Mudah-mudahan bisa lah awak terapkan di kehidupan awak sehari-hari, katiko pai baralek, katiko ado acara adaik. Iyo, iyo. Nah, kami saitu lo kami bisa sampaikan, istilah sepatah tabang barantiang tantang nangko basudahlah kalam. Kok isuak dapek ditukuak ditambahi, ganggaman taruih pasanan ado. Istilah bak kato urang kini, banda urang kami bandakan, banda urang nan koto. Kaba urang lo kami kabanyo. Kalau badoso yo, kabur soto lah tu. Lah samo-samo lah. Samo lah. Di siko dapeknyo, di siko lo kito abihan. Iyolah.